Helo, Garmon ydw i. Dwi mynd i cael teigr ar fy wyneb. So glychu'r sbwng. Ie. Yeah. A rhoi o yn y paent oren. Paid lygad. Reit, peintio'r oren o amgylch gwyneb. Tipyn bach mwy o ddŵr, dim gormod. Mi fydd o'n rhedeg. Okay, a peintio'r oren holl ffordd i rownd y wyneb. Osgoi rownd y geg. Dwi'n rhoi lliw arall ar hwnna. Melyn. Oren. Holl ffordd i rownd yr wyneb. Fel yna. Okay, rhaid y sbwng i lawr. Defnyddio brwsh. Glychu'r brwsh. Yn y paent gwyn. Okay. Peintio siap asgwrn uwchben y wefus. Jyst yn gwneud un ochr. Siap asgwrn arall ochr arall. Diolch ticlo. Diolch ticlo yn dy garfan. Ynddi. Ond ti'n bachgen bach da yn aros yn llonydd. Ynddo. Cael yma llwy allan. Okay, fe wnawn ni di just gorffen yr oren o amgylch y Oce. Wan, ta, mae eisiau defnyddio'r gwyn eto, tra bod ni efo'r paent gwyn, i wneud eiliau mawr. Oce. Sef y ffordd na chdi bach. Anna. Pawb yn gallu gweld. Ti'n gyffroes, Garman? Ydw, dwi'n ticlo. Tri. Oce. Wedyn, ni angen rhoi streipiau. Achos mae streipiau ar teigr yn does? Oes. Streipiau gwyn. A du. Oce. Rhoi gwyn mewn gyntaf gan bod ni efo'r paent gwyn. Oce? Ie. Ac rhaid ben ffordd na. Bachgen. Ni. A wedyn glanhau'r brwsh go iawn. Achos dyn ni'n mynd i wneud pob peth arall ar y du wan, oce? Ie. A, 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 hu, hu, hu. Oce, barod? Oce, pwys y draw fan. Trwy smot Yndi. Wedyn llinell i lawr yma. Yn y canol fel 'a, ond yn mynd o lawr o'r trwyn. Oce, wedyn, dyn ni'n mynd i lenwi'r streipiau i mewn. A mynail efo'r streipiau gwyn dyn ni wedi gwneud yn barod. Cofiwch wneud yn siŵr bod yna ddigon o baent ar y brwsh, ond bod o ddim rhy lib, neu fydd o jyst yn llifo i ffwrdd. Dod ffordd na chydig bach. Ni. Ti'n mynd i weld hwnna dy leif nhw? Dwi ddim cweit i gorffen eto. Oce. Chydig bach ar ôl. Oce. Smotio bach di. Just yn y blaen y brwsh. Smotio bach di. Ambell i wisgar bach. A dyna ni, y teigr. Pa sŵn mae teigr yn neud?